Toi yián tor uggúa bái fogan. Morot nam óilde Nozir Ahmod. Tóile Nozir Ahmod óilde Fohálir Baluháli, ehón asé Malaysia, Kuala Lumpur. Tóile maiyafuar nam óilde Jonnatara. Jonnatara óilde Kúlabilor Siddafarar. Tóile ehón asé Rengum. Tóile maa baf asé de Kutufalong, C bolokor mazé. Tóile bafor nam óilde Nur Alam. Tóile bái uggúa asé Nurul Salam. Tóile ar uggúa asé bóle bái Gura Adda. Kúilla Adda. Ó mare, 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 Kúilla Adda. Eén goijjó de Kúilla Adda, bodda, maijja, ó, yar boin gore ar mikká diyaré. Tiañ foicá hodunore ki goijjó, háiyore lal ussá na, jahanamot nai zoliba diri gura. Héde táke de Malaysia, Kuala Lumpur, Kottolingor mazé, Kottoliyar mazé. Tóile aró bái ende munafiki goríyaré biya de félai de hoçé, Rengumor mazé. Tóile accíl Jonnatara Nozir Ahmodor ikká. Tóile maye ki goijjé, ziye ki goijjé, bái ende ki goijjé, aziya asó. Tóile gam gua gorédde aziya. 12 tarík raitor din eriya, rait fara zaibar ottu óiye, Allah dile añárattu. Tóile 4 March 2024, ki hoó? Maye gorér salaki, ziye gorér bormaci. Maye gorér salaki, ziye gorér bormaci. Noda modo tiya loyo tuára háñci háñci. Ehón kiyólla gorór bemani, ehón kiyólla goijjós bemani. Maye gorér salaki, ziye gorér bormaci. Maye gorér salaki, ziye gorér bormaci. Noda modo tiya háiyo tuára magi magi. Ehón kiyólla gorór bormani, ehón goijjós sobon bemani. Rocor rocor hotá hoi, dillán hári loi giyói. Rocor rocor hotá hoi, dillán hári loi giyói. Nozir Ahmodolla Jonnatara mori zomor goi. Ehón kiyólla gorór bemani, ehón kiyólla gorór bemani. Tóile abar Nozir Ahmode hoódde, kiyá Bangali mazé Rohingya de kami azar beci tuwa. Yián to hoódde ri. Añí to tiya foicá hái re. Utare beci dure de kini hái no faro ne, ere hoódde. Matul uçe yutani, sutul uçe falmari, matul uçe yutani, sutul uçe falmari. Matul uçe yutani, sutul uçe hazani, badiye ehón fati nazar ehón dunyoni. Kiyólla goijjó ehón bemani, kiyólla molloi goijjó bemani. Maye gorér salaki, ziye goilló bormaci. Maye gorér salaki, ziye gorér bormaci. Noda modo tiya háiyo tuára magi magi. Ehón kiyólla gorór bemani, Dilam, dilam de tiya loiyo tuáñra magi magi. Ehón kiyólla gorór bemani, ehón kiyólla gorór bemani. Degói. Hey. Tóile aró hoódde Nozir Ahmode. Añdáre caiya gilam, Jonnatarar fúañti tákilam. Taitaiyo baiya gilam, Jonnatarar fúañti tákilam. Taite taite ar boita fuayo bai felailam. Ehón kiyólla gorór bemani, ehón kiyólla gorór bemani. Maye gorér salaki, ziye gorér bormaci, maye gorér salaki, ziye gorér bormaci. Nozir Ahmod tiya háiyo tuáñra magi magi. Ehón kiyólla gorór bemani, ehón kiyólla gorór bemani. Ei boro bála gucíya, subhanallah. Tóile ar ekkán hoóde. Yá, Nozir Ahmodore foila dahái dahái re. Lalos gorai duwa. Bái, ende gori tiya hamai diri. Bái lagai diri. Foila cúru Nozir Ahmodore lagai dili. Óile, foila cúru Nozir Ahmodore de lagai di. Lak lak tiya yó bái tuáñra dehái faili. Ehón kiyólla gorór bemani, ehón kiyólla gorór bemani. Báiye goijjé salaki, ibá goijjé bormaci, báiye goijjé salaki, ibá goijjé bormaci. Nozir Ahmod tiya háiyo tuáñra magi magi. Ehón kiyólla gorór bemani, ehón kiyólla gorór bemani.